þeirra sýnda sjálfsögðu líka stuðningsinn í verki og mætti með unga dóttur þeirra, já, og svo fikk líka litla systir Andra að fljóta með. Heyrðu, ég ekki frá því að ég passa bara vel inn í þessa fjölskyldu minn. Every time I call you on the phone Some fellow tells me that you're not at home Unchain my heart, oh please, set me free Heyrðu, ég heyrði þetta í gegnum hurðina, þetta alveg stór og glæsleg. Ég mjög sáttur, mjög ánægður. Ert þú það sem fólk að kalla silfurreyfur? Silfurreyfur, ég oft kallaður silfurreyfurinn. Þú ert kallaður silfurreyfur? Já, ég byrjaði að grána bara 18-19 ára gamall. Og hérna, búin að vera, búin að vera aukast síðan, þannig að ég þetta svona náttúrulega strýpur. Næsturinn var Andri sonur Péturs. Hvaðan hefur það verið 19 ára þegar náttan? Did you really think this bloody road would pave the way for you? You better turn around and blow your kiss low to life eternal angel. Fertugur afi og sonur hans flognir í gegn og þá það vinur Andra Gísli sem rekur lestin. Þú ert í hljómsveit mannum Andra sem er hérna áðan. Já, eða svona dúi. Helmingur feðgana. Já, akkurat. Ég reyna að tróa mér inn í fjölskylduna. Hva, eru duett, þú já, Andri? Já, hann sem sagt spilar á gítar og ég syng og hann syngur undir með mér líka og svo ég með svona tambúrínu í ýmsum lögum líka. Ertu forsöngvari hjá Andra? Já. This time I'm mistaken for heading you a heart worth breaking and I've been wrong, I've been down into the bottom of every bottle. Gísli komst í gegn líka og þá ákvaðu félagarnir Gísli og Andri að fá að koma aftur inn sem duettinn Public enda þaulvanir að stíga á svið saman. What I am to you is not real What I am to you you do not need What I am to you is not what you mean to me Þetta hefur X-faktor, það alveg klart. Ég alveg dauðsammála, þetta steinlá. Ef ég fengi að ráða, þá myndi ég vilja fá að vinna með sönghópunum af því þið væruð þar. Hvað? Sem sönghópur þá verðu þið að fara í úrslit bara með það sem er að gera hérna núna og gætu með aðstoð einhverja hérna við þetta borð unnið þessa keppni, það bara klárt. Þannig ég segi já. Já. Já, Prego. Við erum ekki vanur að syngja mikið saman, þú ég spila á gítar sko og hann syngur og ég bara radda svona og þú veist þannig að ég ekkert svona Hann verður bara að fara að syngja meir Já, það lítur út fyrir það Þú verður bara að gera það Já, það verður að hafa það